Bangladecór maze yá itamora Doktor Yunus sób uri aiyóre. Íba ze ze ham hodún gorí aiyér. Añí dekí de yián Rohingyalla betor, tuáñra betor, bála tuáñra bator. Yar age honikka no fariyó, Rohingyar mosola de dur gorí. Hé? Mumkin no faribó. Illa íba bade. Íba ye ze ham gorér, zar dali zar loiyóre taalluk rakíyore. Ítara Bangladecór mutallek ó, Borma loi zendilla de asé ekkán taalluk asé, ze dur de asé ekkán Borma loi de asé taalluk raká foribó, dhákor dec hísabe, yián ó hásil fán. Dháke India asé, India loiyóre de asé, kélaf no fán, Bangladec loi, ítara loi taalluk rakí. Ar dhátu duniyar maze de asé, kúla tamaga Amerika. Te e duniyar de asé, community loiyóre de asé miliyóre, ítara yó naraz no fán. Ar dhátu asé China, tarár loi mili zuli. Rohingyar mosola yó de asé zeddúr fare eddúr hál gorí, tarár bútore zin mosola asé, mosola ókkol, iínoré zeddúr fare eddúr gorí zadde íba dekí de no hoi fare na, Doktor Yunus sáb. Íba bana sirif Bangladecór yá itamada no, añí yar age hoilam. Íba Rohingyar tamada. Íba gún nize Rohingya. Onor tarik só goi. Arkanor címa, focimor címa hoddúr yián zodi onora leila goródde óile, tarikore sódde óile, lot faiba. Doktor Yunus sáb ehón zaniba Bangladecór yá itamada asé, íba gún Rohingya. Hotá buijjó né bái? Íba zeddúr gorí zaibo, yar age Rohingyar hono murubbi gorí no faribo, no faribo. Ar no ítara, no óibo ítara ki. Añí dekí de óibo de yián. Doktor Yunus sábe zena gorí zar. Rohingyattu zeddúr fare eddúr no faileyó, hom se hom Rohingya agami zulumottu, hom se hom Allar modot loi, zanor malor loi hom se hom hefazot ade, eddúr íba gorí zaibo de yián dehá zar. Hotá buijjó né? Añí tolla hoilam. Te ehón ere uttu uore hóbor maze ekkán zinis likíbo. Mog bagiye Arkanore kobza gorí bade íba, soledde Eprilor 16 tarik, giyói de 16 tarik, íba biyu hoó de bekkúne zano, Rohingya koume bekkúne sini íba biyu hoó de uggwá Mogor faní kéla. Eprilor 16 tarikor maze hoó de íba. Lekin 16 tarikor agottú yó faní kéla íba cúru ó, baade yó hoddin táke. Buijjó né? Aijja 20 tarik óile yó faní kéla íba ódde asé. Hom óiye de baral táibo de. E hom mac íba endilla maze zagói. Te main óiye Eprilor 16 tarik, íba óiye de biyu, hoó de faní kéla Mogor. Tóile Mog bagi ókkole Arkanore kobza gorí bade tará to Mogore zendilla hoó endilla tará kúci aci gorer, ere faní kélar. Tóile Bangladecór címa loi ere de asé beci dure no, 20 kilomitar Bangladecór bútore. Bangladecór címa loi, zaga yián ere nam diye, uottú leikká añí lamba no zair, zagar nam ó diye, nam uottú leikká añí kena gorí sai, onora nam man hoi fari ni sai, onora nam hoile onora siniba. Zere Bangladecór eggúa BJP nijasón ókkol asé, címar indi riwa. Indi de asé Mog bagiye Bangladecór hékule faraiyere, Rimakari Mog, Rimakari Mog nemiye bóle, Rimakari Mog nemiye, buijjó né? Bangladecór hékule. Hékule Mog bagi ókkole atiyare tatiyare. Atiyare tatiyare aiyóre de asé, ítara faní kéla, Mogor faní kéla giya baindé de. Buijjó né? Ere uçíyore de asé, tará endilla babe mani faní kélar kúci goré fán goríyore, ítara hodin zin gorér, ín de asé, icára hoikká hoór né? Edde faní kélar na, ar edde tarár icára íba hoótte hondilla, Bangladecór maze zin de asé, Buddhist ókkol asé. Buijjó né? Ín bekkúne Bangladecór yar age ekkán abas dil di tará Moge. Añára Sitang dóra, yián añárar, yián añára hái felaiyum, yián añárar zaga, yián añára diyalla foribo. Yián ekkán hotá no hoó. Ítara faní kélar icára ikká. Ítara fahari elaka zin asé, Bangladecór kule, ínore bekkúnore tarár kobzar maze loi, tarár kontrolor bútore loi, Bangladecór zaga yiáno hái felaibar. Ítarar muara loiyóre de asé, e faní kéla ibár maze dehá giyé hoódde. Tóile ebar tarár uottú legedde, Bangladecóttu ín uciyar onsa, Bangladecóttu age hoói no failleyó, ínore peica donsa duniyare loiyóre, ínore, e Mog koum terrorist ínore peica donsa. Ítarar niyot kóraf. Buijjó né? Ítara bana sirif Bormar kule Arkan no, Bangladecór kule hái felaibo. Íne ítarar muka di no fariba. Buijjó né? Uottú leikké sáf sáf leikké, añí kena gorí hoi de onnoráre, sáf sáf gorí leikké. Tóile ín Bangladece age hoi no failleyó, Bangladecór hókumotor pablike de asé, hókumote de pablike age no zainleyó, ehón pakka gorí zane ítara. Ehón pakka gorí zane. Tóile Daktor Yunus sábe ítarare direction hoi no faribo. Kiyólla? Ítarare Mog Buddhist ókkolore de asé, Bangladece 71 Ingrazir maze azad ói bade, Pakistanottú alog ói bade, oinno koumor uore endilla ítara chance diye. Musolman ókkol zendilla dece yiánor de asé hókdar, tará yó endilla hókdar. Dhen hókum ítarare diye. Dhen hókum asé de maincóre kissú hoi no fare. Ítarar ki hók asé, ítara to morzi hon gorí faribo. Buijjó né? Ítara right asé. Buijjó né? Ei hísabe Daktor Yunus sábe ítarare direct hoi mana gorí no fare. Ítara tomar, ítarare pressure dite ki gorá foribó Daktor Yunus to? Duniyai laibo. Kula tamagare laibo. World community laibo. Tóile etolla uottú leikké de world community mane duniyar community loiyóre Mog inore terrorist buli toraiyóre inore pressure diya foribó. Inor agami erada hóraf. Buijjó né? Clear gorí uottú leikké. Buijjó né? Tóile age no zainleyo, ehón Bangladecor hókumot, macállah, Allah ye íbar lamba háyat douk, Daktor Yunus sábe, ín bekkún zani faijjé. Íbattú zin gorá fore yar agottí, ín íba eda asé, deikkó onora, Amerika loi mili, Cina loi mili, India loi mili, hé, zeddur fare Borma loi dua, hé, íba eda asé, ham gorí zar. Tóile añí dekí de, íba eda asé, zeddur goríbo, Rohingyar murubbi no faribó dur gorí. Ar duniyait asé, Bangladec sára. Bangladec sára. Duniyait asé, kula tamma gai United Nation o kissú gorí no faribó. Ham Bangladec sára laibo. Ze hono party ttu. Mane Rohingya ttu Bangladec sára laibo. Kula tamma ttu Bangladec sára laibo. Hé, yar maze asé, oinno oinno dec asé de. Inottu yo Rohingyar masala hal gorí Bangladec sára laibo. Ei hísabe Daktor Yunus sábe ziyán gorí zar, añí dekí de, Allah betor tún betor ham gorí zaibo íbaye. Oddúr no, Rohingya sáth de dur no óileyo, hom se hom íbaye kucíc goríbo. Añár dekám zana mozin íbaye kucíc goríbo kiyólla, bana sirif Rohingyalla hótor de no, Bangladecolla hótor. Ere uottú leikké de añí onora ekkán gorí buzai dilám de, dur ma onora buzí fara foribó. Bangladecolla de hótora de, ei Mogir ettór zalem ókkol de. Héndilla goddar ókkol Mogir. Tara aijjó terrorist, tara aijjó, tara hoddúr me tara dó hoi no fari. Yá dó tara keén gorór. Bangladecor hé kula aijjó dó. Átiyare, átiyare hoddé. Dress, dress deikké le estri ugure. Dekór malla. Ín Bangladecor BGP dó ya, Bangladecor BGP dó mi aiyóre. Buijjó né, Bangladecor hé kula fari eén goródde. Mog bagi ín, ítara ehón duniyai no dekér. Hotá buijjó né? Ítara hoidé mor bái ín. Ínore, yani, world community uddá loiyóre, Bangladecóttu ei Mog terrorist ínore terrorist buli hoi kerai diya foribó, pressure diya foribó. Ar noóile íne beci hóraf gorí age zaiyóre, buijjó né? Sei añí yar age hoilam bái índore, yián to añárar Moulana Saleh sábe hotá yián abbar tulle hísabe, to yián to ekkán post maze yián lekí hísabe, añí baiththa gorí onora buzai di di. Zara Burmese fori zano, onora yiánore zodi fura fukka fakka fori faro, fori saile buzi fariba, buijjó né? Añí kena yián to Musa sofor goijjí hísabe kena gat tobiyot dusó ino, tandi mandi, uçe fani, uçe fani, hagi hísabe ze kena gat tobiyot dusó ino, hísabe onora baiththa gorí buzai di, lamba gorí buzai di, mozmun hoi di dibo, hotá buijjó né? Tóile mor bái, mor Rohingya maa boin, baf bái ókkol. Daktor Yunus sábe asé, añárar Hafez Ataullah sábore fon goijjé, aró asé, dehór na hon, ibe plan gorí gorí zar. Ín añí buzí de, híyan asé Rohingyalla buli bura no. Hé, bura no. Híyan ibattú gorí za, fore hísabe gorí de, ibare hono mari no félaibo. En buzó, ibare hefazot raikké de, en buzó. Hoibo, háin ókkol bóut dhoilla, hín tuñí ikká ham no diyo. Nizor koumor bútore bóut dhoilla hoibo, ikká ham no diyo. Buijjó né? Ekkán ham goitté. Hé, buijjó né? Mosolan, mesas óiya, uggúa keñça goille keñça ibare gutaire nelaite ar uggúa keñça diya nela fore. Tóile keñça goille diyo, yá bar duk faiye, keñça iba nelaite ar bar duk fa foribo. Hotá buijjó né? Mesal endilla. Te ibattú iba ziyán gorí zar, ziyán buzí ibar buzí ziyán gorí zar. Duniyar dua hator loi. Yián añí dekí de Rohingyalla buli betor tún betor bazi gorí, buijjó né? Ar zodi yá tuáñra betor nizor koume gorí farar horot óile, ettefak de unity goró goi. Yián ói za, añí ar bana no goijjum. Daktor Yunus sábe gorí zar de duniyare hator loi, yá tuáñra betor ham zodi Rohingyar murubbi ar Rohingyar koume gorí farar óile goró goi. Yián añí bana no goijjum, yián kelaf no añí. Añí así yián fúañti. Lekin añí dekí de, eto bosór no faro. Iyó no fariba. Illa e hoóidde manúic íba faribó de. Hotá buijjó né, mor bái? Etolla sobor goille bála. Allah sobor gorer fúañti. Añára ze zeddúror kabil, eddúror hotá hoi. Ze dattú zeddúr hók adai goríbar asé, eddúr adai gorí. Zará Allah zeddúr zimmadari diyé, hé, elóm diyé, añára elómor hók adai gorí. Demak diyé, demakor hók adai gorí. Buz diyé, buzor hók adai gorí. Koumore zendilla gorí fari, añára koum bedor billa ói giyé de októr maze, dorbodor ói giyé de októr maze, añára heddúr koumore de asé hóusala di. Buijjó né, mor bái? Yar baare añára hotá no hoi. Ham onegane incállah biiznillah Allar modot loi, Allar hañsé hát tuli dua goró bekkúne, ziyán ói gorí aiyé Daktor Yunus sábe, incállah, Rohingyattu behtorottún behtor, bálattún bála, Rohingya zat oinno koumor dhíla Arkanot zominot komse kom bosobas zindigi gorí horan Rohingyar aiyé de nosol nosol. Yián añáralla bout beci, beci behtor, beci bála óibo. Buijjó né, mor bái? Yá óiye de dúr añára nuksan hái félaiyi, arekbar nuksan ói félai no sai. Buijjó né, arekbar zodi nuksan ói de, arekbar zodi genocide hábar dóile, Rohingya duniyattu fori zaibói. Etolla hoóidde mor bái, Allar waste, añára ze zeddúr buzír, ze zeddúr dekír, eddúr hoi, yar baade ar no hoi. Goró ókkol gorár ham, incállah, biiznillah. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.